tini manuk jangmani karon hingke mia je YouTube dongmani Sahid ni Phirok Shiro hnai tam ni bagi bo Shiro no bumung re tamo karon je Shiro ka ani besar bo to mia 11 ta সময় আগরতলা থাংজা bini mal nai ni bini to ro kaisa ko tung SC song khaja ko khaja tam tu no bini samungni ta kaisa kagos nai ya bagi থাংজা bo 11 ta থাংka saringni sara saja rogo phakina mungke oro dungmali gari bathak pai gapo asuk baise bini bumung roinai tam khajani bumung re mia oro je media nungman ta Shiro ni sawo Shiro sa asol men geng nai tangile o Shiro ni bung mar khaba bo agor tola se thangja bo saisi maya mia ni je kahini bo nge tabo bo ajaga police ron mia sai tungu ang je lukmani da police rok thang khaye sari yo hangka no am sa time mo hangka no noguri nai tu bakha nge borok bai sung tamo ko tong ba sutro tong ba Shiro ni mungoi epero do khaja khainai borong nai tugu mia hangi sunguyo police pasta gari thango goroi gothna wa ba agor tola khanja nge ba police rok phebro kene besai gora ani besai yang gono sokpai ya ang phun khai ser kata dongmali ba khasi di nono police rong nai tugu yang phun khai ser kata ke tangi nai tugu bo sai miya bono je miya bani nok to kru ma jaga tongo no bo gore ba agor tola thangja police rok je nai tugu mani bongna ang miya sana reng liya otak sabla ko chau rutuk phai police rok ko chau rutuk phai police rok sara saja rok tam khama oma hai rok sara sarto no ko thonang bla ba ke khar sala ba ke saimang kanang ka police rutuk dong ani rok hai direct police thango Shiro mani sabo ni sunguyo engke bini bumung sai sungpuro ke borok milar ngai toka engke je ani nok bara tong nai nyobo kamli ko la romani kha anggo nugliya aro sarta 15 sara sarta haisi gothonang ngai tongo hungkang kai a time no ni Shiro no ba ke rutuk besek time bo nai dita ko je tam kha angbo gori na nai le tui tong jagya iko sara sai tarong nungan ta oma hai time ro thang ni besai ko jago hai police nai tu gu hungkang ka ba noko tong liya ta Sahid ton kata Sahid ma tong sini bile bo si kes ri ru hungka Shiro hni jen YouTube na no joto no nuk bai jang na le ang tabu Sahid ni Phirok no sana na yo nung mokol bai nu khaba an bo sayo nung police no kes ru hungka police no sungdi bini lui ko sanai di mobile ni bor tu mia phuna ba na kha direct bung sungo sai ru sung bung sai ra kan bo sai bung sai mobile number sano mobile number di rekha tangi hingga an bo sai ma sikure bagor tola si thangja luka sanai dita mia di poni simi horjora boboro tong lagi hingga ni mani thane bile bo kumulung area da tong agor tola da tong hingga tangi ya bo ama hayang ang Sahid Swbai ba Sahid ni Phirok Swbai ang kuno ko keri bile boro bai sung kuno kaja kolong ko keri bile tangi je sirin bumung maraba pati to boro ko khayo sung bo khayo gas withdraw khadi nang sungno bibram to ta khadi Sahid ni Phirok noro bo ke bo ya tangi nang bibram to khake ba tabu sungno ko ma tong ye thing mo to kili lai tonggo police ba atka phai photo ro pisai tong hoyo tini bo mia bo bar khayo pa afgani judi no gul jakai borong munchu kili thangya diba sungte buri borok simi ji logo ani bo sabo nogo kuroi bini bo di thangja nga singkiri ya diba yabon bagi ma sauta nang tam ning bagi le nang Shiro ni bumung ra kha nang mokol ba nyunu khaba jen nang mokol ba nyu ye nang tangai pun man mare nang kes withdraw khaina di sungna kisa santi ke tongna ni di in paran mo an paran bumung ki tibasi